Hoi, deri un schön, dass ihr widder do seid zu Banished. Wie ma sieht, mir haben jetzt halt widder mal aa Geschwindigkeit, ich weiß aa net warum. Okay. So, ich hab jetzt do schun mal e bissel ausdo. Un ich hab eigentlich aa schun mal gschaut, so e bissel, wie un was un wo ma hiebauen kannten. Un mal jetzt nochmal e bissel langsamer, dass ich euch zeigen kann, wie ich gedacht hatte. So wollte ich eigentlich. Oder kenne ma net, selbst wenn ma des weg do daten, kenne ma net hie, weil ma oben die Ding haben. Kenne ma do net so hie, wie ich des möcht? Des is aa Punkt. Dann hab ich gedacht, do herunten, aber dann müsst ma do alles wegreißen. Irgendwie aa zu blöd. Un dann hab ich den Platz gefunden. Un ich dät sagen, do bauen ma nachher. Ja. Ma kann noch e bissel do oben gehen, aber geh lieber so weit um, wie's do geht. Un des is so. Un jetzt mache ma do mal kurz, schaue ma mal, is do irgendwo noch was, was nur zum Bauen is? Außer Mine un Steinbruch. Ja, un halt des. Gut, dann kenne ma des, kenne ma wohlbesonnen so mache. Schaue ma mal, Bauer, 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 jawohl. So wollt ich des, dass do überall Bauern leben. So. Schaue ma mal do. Was haben ma jetzt? Frühsommer. Okay, der is mega weit voraus. Ich weiß aber net warum. Ich glaub, weil der so mega nah dran wohnt. Hä? Was hat der die ganze Zeit jetzt über gemacht? Des is meine Frage, so im Allgemeinen. Der hat jetzt des ganze Ding Zeit gehabt, dass er des Feld loshört, un er hat's net geschafft, dass er des macht. Un so jemand is gebildet. Nee. Philo, warum tust du das mit uns? Der is fast fertig. Der wird geerntet. Müssen ma jetzt einfach e bissel schauen. Der wird aa geerntet. Ich hab's gewusst, ich hätt letztes Jahr ernten sollen. Alle 3 Jahr fangt des an zum Kaputtgehen, des Zeug. Der wird dann abgeerntet. Is mir ganz egal, ob do Früchte dran han oder net. Oh, ja. Wie gesagt, bei 90 Prozent tu ich des immer noch. Einfach die Safety-Ding. Weil's auf einmal so einen Sprung macht. Vielleicht haben ma dann nochmal wieder mehr Bohnen aus wie 1000. Des is immer so e Sach. Mir haben jetzt 10 Bauern. Un die sind nur jetzt bei ihm aus. Lass jetzt aa schun ernten. So, Arbeit einstellen. Arbeiten, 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 ernten, ernten. Genau. Kann aa so e Feldl auf alles auflösen. Des is mega praktisch. Der kann weg. Der kann jetzt schun mal zum Sammeln gehen. Die dann aa un die dann aa. Die kommen weg. Drei Sammler. Bam. Des is mega so. Jetzt hat sich einmal wieder was rentiert da. Ich hab das Gefühl, ich brauch mal einfach was anderes zum Essen. Ich hab das Gefühl, die mengen einfach net. Komischerweise haben sie es jetzt auch geschafft, dass die zwei das jetzt halt schaffen. Dann Fischer. Braucht man irgendwann sowieso Viehhirten für Schafe. Das ist auch so was. Ich tät es aber auch mega traurig finden, wenn der und der schneller fertig wären als wie er. Das tät ich irgendwie mega traurig finden. Wenn jetzt am Schluss dann doch auf einmal nur schneller werden täten. Aber tut ja da nix. Mich tät es auch net wundern, wenn es jetzt wieder schneien anfangt und er noch net mal gescheit angefangen hat zum Ernten. 36. Was ist? Ich weiß net, was tust du denn die ganze Zeit? Die sind net mal annähernd voll. Bohnen 2000. 2000. 2, 3, 6, 3, 6, 4, 4500 Bohnen. Geht sich das hin? Okay, der macht das, was er soll. Er braucht wieder 100 Jahr länger als wie alle anderen. Was mit Pfirsichen aus? 200, 700, knapp 1000. Das ist schon mal besser gewesen. Aber wir haben endlich mal wieder über 10.000. Es schneit zwar, aber es ist noch net so kalt anscheinend. Ist der Schnee so richtig? Ja, okay, doch. Jetzt bitte. Der kann weg. Der kann weg. Die kommen zum Fischen. Müssen wir vielleicht doch mal noch ein andere Fischerding da unten oder so bauen. Die da drüben ist ein bissel zu weit weg. Die müssen jetzt also von ganz oben oder von ganz Europa tragen. Der kann auch aufhören zum Arbeiten. Weiß gar net, wo ich den dazu da soll. Ich hab meinen Holzhacker mal. Wirst halt viel laufen müssen. Genau. Und du machst mal das Holz noch. Ist da wenigstens wieder was drin. Das ist immer so was. Wenn du da das Holz aberntest. Wie schaut's da eigentlich aus? 26, 30, jawohl, das wird jetzt dann gut. Dann machen wir einfach mal die vier rein, weil wir haben es jetzt zur Zeit. Eigentlich im Handelsposten müssen wir sowieso schauen, was bringt er, was können wir rein da dabei. Dann sagen wir einfach nochmal so 2000 Essen rein. Fleisch, Ding, dass wir irgendwas zum Handeln haben. Weil was anderes können wir eh net machen. Das heißt, wir überhaupt mal schauen. Gut, abgeerntet ist er. Ich hab minimal Holz drin gehabt und es ist instant schon wieder weg. So. Bam, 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 bam. Das wär schon gescheit viel. Braucht man 11 Leut. Schön. 8, 3, 6, 8, 10. Zwei braucht man noch. Jetzt einfach mal nur eine, dass der das Ding da macht. Ey, ich hab das net gesehen, ob der das schon gesät hat. Ja, das ist gleich fertig, aber das braucht man noch. Ja, da schauen wir kurz zu. Wenn das fertig wird, jawohl. So, die Frage is halt, wie dän ma was, wie viel dän ma, von wie viel einer. Ich weiß jetzt aber net mal, wenn mir kein Handelsding drin haben, können mir das net mal ausschalten, gell? Nee. Einkauf. Getreide. Also so Sachen, ja, bloß so normale Güter. Ah, doch, da oben geht aber. Okay. Okay. Der hat schon irgendwas gemacht, aber weiß jetzt net wirklich was. Hat, glaub ich, alle gemacht. So, dann nehmen wir den wieder weg. Halt. Den weg, die nehmen wir wieder aus. Wir haben doch safe noch irgendwo Eisen haben zum Abbauen. Da haben wir. Ja, das is schon so extrem weit weg inzwischen. Haben wir da schon am Rand von der Karten. Da is noch, da is noch, okay. Oh, okay, das is da unten. Da is noch einiges. Wird wahrscheinlich doch dann Zeit werden, dass wir mal die Mine bauen. Dann einmal auf Stahlwerkzeuge gehen, okay. Da is auch irgendwas da hinten. Forsthaus is da, okay. Zu Forstzeiten is das da. Okay, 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 okay. Dann dän ma mal Händler. Mal vier Händler machen. Lager. Nee, mal schauen, was haben wir viel da. Fleisch haben wir, glaub ich, viel gehabt, gell? Ja, einfach mal 1500. Dem. Bohnen. Dann machen wir so 1000. 1000. Jetzt dän ma mal so 100 rein. Oder machen wir 150. 150. Brennholz. Das mit Brennholz, das hab ich ja noch nicht so ganz überrissen, wie das funktioniert. Da haben wir schon ziemlich viel herin. Ich glaub, dass wir da unten einfach, wir müssten mal das an der Holzquelle direkt bauen eigentlich. Oder das Lager da weg da. Dass die Holzstämme da nicht gelagert werden. Das is, glaub ich, auch so ein Riesenproblem. Die müssen die Holzstämme da eintragen, dass es mehr Sinn macht. Oder halt die da, oder dass die näher zusammen haben. Das is, glaub ich, ein Riesenproblem, was wir haben. Was wir auf alle Fälle kaufen müssten, sind Schafe eigentlich. Schafe und irgendwas Samen. Irgendwas anderes Samen mal, dass wir mal irgendein anderes Feld machen können. Dass wir mehr Möglichkeiten haben. So. 40. Kann man Werkzeuge rein, okay. Werkzeug, Eisenwerkzeug. Nehmen wir einfach mal 15 Eisenwerkzeug rein. Und dann bauen wir da noch einen Weg hin. So. Einmal Weg. Einmal das davon. Schon Händler mit die Kartl, die was Zeug einlagern. Dann kann man einmal auf den fahrenden Händler warten und schauen, was der mitbringt. 2 Prozent ausgelastet. 90 Holz. Natürlich auch Ledermäntel kann man natürlich auch rein, oder? Eigentlich können wir da mehr rein, oder? Den wir mal so 50 rein. Die kann man sicher gut handeln. Jetzt natürlich gleich alles holen, was wir haben. Okay. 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 Wir haben natürlich das Wildbret noch nicht geholt. Das Holz haben wir jetzt. Das haben wir noch nicht, so Bohnen. Ja, Ledermäntel muss ich jetzt erst wieder machen. Der hat jetzt natürlich Arbeit. Der Typ. Wann hat er jetzt auch wieder Arbeit? Das ist schon mal ganz gut. Das müssen wir natürlich dann umstellen wieder, wenn der Händler da ist. Und Ding, später Frühling. Hä? Schon fast so weit. Unglaublich. Unglaublich. Ernten, ernten, ernten. Ansonsten der noch nicht. Und sollte nicht so ernten. Ich glaub, das große ernten wir heuer mal. Genau. So macht man das. Natürlich, die dän jetzt viel weg, aber mit dem wieder viel ein jetzt. Das ist auch schon mal was, was mega gut ist irgendwie. Der braucht trotzdem immer nur am längsten, das eine da. Ich weiß nicht aber warum. Der wohnt wahrscheinlich mega weit weg. Ich hab das Gefühl, da ist aber eigentlich fast immer einer da grad. Das darf mich nicht wundern. Den dän wir mal bauen. Den dän wir auch da her. Gut. Die anderen, die können wir dann schon mal zum Sammeln schicken. Dann läuft das normal auch. Aber sammeln. Irgendwie das Gefühl, die helfen die anderen dann. Das sein, ne? So, drei, eins, zwei, drei. Jawohl. So, wie schaut's jetzt da aus? Das haben sie gut geerntet, das sind sie auch schon gut dabei. Und der schafft's einfach nicht, dass er von A nach B geht und mal sein Zeug erntet. Weiß nicht, der mag irgendwie auch nicht. Weiß nicht warum. Keine Ahnung. Ich weiß einfach nicht warum. Hat jetzt alles hier drin. Okay, drei Mäntel fehlen noch. Ansonsten, Alter, wir haben echt viel Zeug drin. Ich glaub, ich hab noch nie so viel Zeug beim Handelsposten drin gehabt. Ah, der da lässt sich schon gut Zeit grad. Und die aber nicht ernten, weiß ich jetzt grad auch nicht. Jetzt ist das da nochmal, oder? Jetzt ist halt bloß Sandeln. Sieht jetzt aus. Ich glaub, die dän da nix mehr, das dän wir mal abreißen. Also abholzen, besser gesagt, nicht abreißen. Oh, ein Händler ist da. Kirschen, Birnen. Ich denk mal, wenn ich Kirschen kauf, weiß ich net, ob ich die anbauen kann. Kosten 1. Kann ich da draus einen Baum machen? Wenn ich mir die hol. 100. Was haben wir für? Das ist immer die Frage. Wert 3. Ah, okay. Was ist 5, das ist mal 3. Das ist wieder nervig, sowas. Und, oh, Bohne. Das bloß mal zum Testen. Und mir ist jetzt bei uns im Lager. Eigentlich noch net, oder? Zahl 100. Haben wir das jetzt? Wenn ich das jetzt. Schaut net so aus. Gut. Dann schicken wir mal weg. Jetzt haben wir nämlich das, wie's ausschaut. Oder? Normalerweise kann ich ja währenddessen. Aber da brauch ich einen Samen anscheinend. Den haben wir net. Nee. Spätherbst. Da wird abgeholzt. Gut. Ja, dann müssen wir halt warten. Bis da, was ist denn da eigentlich los? Ja. Soll ich vielleicht mal wieder fällen, Pflanzen anschalten. War vielleicht gar net so schlecht, wenn wir so viel Leut haben, wo da was machen. War das vielleicht gar net so schlecht. Und die eigentlich noch Arbeit, weiß ich auch net. Kann, glaub ich, zum Fischen gehen. Das ist aber ganz lustig, jetzt haben wir schon wieder 38, 12, 13, 15, 45, 53, wir haben schon wieder 53 Leut und irgendwie schaut's mal einigermaßen gut aus, aber das mit Brennholz, das stört mich noch ein bissel. Obwohl die schon relativ gut neikommen inzwischen. Vielleicht braucht man doch da unten noch einen. Aber ich weiß auch net. Das müssen wir auf alle Fälle wirklich so machen, dass da, wo die han oder arbeiten, dass die da ein Häusl haben. Weil sonst, das da wird wahrscheinlich nochmal wegkommen. Das müssen wir irgendwie umbauen. Aber nicht jetzt. Nicht jetzt. Oh, mein Nacken, hey. Muss ich mal wieder bequemer hinsitzen. Ich sitz immer so, jetzt, wenn ich anfange, dann sitz ich immer so ganz komisch da. Und dann tut mir irgendwann das Gnack so weh. Oh. Ja, alles selber massieren. Ganz einfach selber massieren und dann ist alles gut. So. Denn jetzt was nicht, gell? Gut. Bam, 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 bam. Eigentlich kommt halt nochmal einer, dann schauen wir gleich, dass wir den auch noch kriegen. Ja, können wir ausschalten. Gut. Fischer. Viere. Machst mir die einfach mal drin. Obwohl, nein, die braucht man. Das. Gut. Jetzt die, da haben wir Kirschen. Interessant, einfach mal so. Schmankerl. Schmankerl hinterhergeschmissen. Bin mal gespannt, was ma da so kriegen dann. Wahrscheinlich nie, also ich weiß, wann ma das kriegen, was ma brauchen, wenn ma wieder völlig überbevölkert han und keinen Platz haben für irgendwas. Dann kriegen ma das, was ma brauchen. Das is immer so. So. Und der Händler mehr angezeigt dann. Ja. Schaut auch wieder ganz gut aus. Ja, dann ma mal Pflanzen ausschalten. Dass ma an Dinger sägt. Den ma mal net fällen jetzt halt. Da unten, wie schaut's da aus? Den ma mal nur fällen. Genau. Genau, genau, genau. Das is jetzt im zweiten Jahr. Im nächsten Jahr wird das dann so ausschauen. Wenn ich so richtig noch weiß, wird das so sein. War da net irgendwas, braucht ma für die Ding? Es gibt ja die, das da, oder? Bietet Nutzvieh einen Platz zum Grasen. Ja, okay. Und die grasen dann. Gibt's irgendwas, was ma noch net gemacht haben? Das Jagdhütte haben ma, das haben ma, das haben ma, das, das. Das da haben ma noch net. Die haben ma noch net gebaut, aber die haben ma schon gesetzt. Wirtshaus haben ma noch net. Die haben ma auch schon. Schule, Krankenhaus. Kapelle haben ma auch noch net gebaut, Friedhof auch noch net. Was haben ma noch net? Wo tät ma einen Friedhof hier? Kann ma einen Friedhof hier da? Der is schon wieder fast so weit, dass ma ernten kann. Früher Sommer kommt jetzt dann. Dann kann ma den schon ernten. Oh, is gut. Ja, der is jetzt schon. Den kann ma auch ernten. Hey, der is auch fast fertig. Ich glaub, der hat mit irgendeinem Platz tauscht. 90. 90. Schau hier, jetzt kommt 90. Das is auch gut dabei. Schau hier, jetzt lauft's ja direkt. Die 10 Bauern, die haben's drauf jetzt halt. Das einfach einen dreifachen Wert hat. Das is das Brutale. Deswegen möcht ich gar net wissen, was jetzt der Ledermantel oder so Wert hat. Ich glaub, dass der auch noch mal einen brutalen Wert hat. Do net zwei grad, genau. Genau, genau, genau. Genau. Da schau, da geht's, genau. Da schau, da geht's, genau. Arbeiten, arbeiten. Schauen wir mal, das können wir aber normal noch ein bissel peppen, bis wir das ernten. Genau, da, der kommt weg. Eins, zwei, drei. Sammler, eins, zwei, drei. Schauen wir mal. Wo schau ich hin? Eins, zwei, drei. Eins, eins, zwei. Ja. Die han auch fertig. Da schau ich. Hab ich gar net mitgekriegt. Eins, zwei. Eins, zwei. Genau. So. Der misst jetzt eigentlich aa gleich fertig werren. Ja, fast 12.000 Essen. Un do is der Fahnenhändler. Gut. Den ma den mol do außer. Was hast denn dabei? Sachen, die wo ich wieder net abpflanzen kann. Ich weiß aa net, was du immer hast mit deim Zeig. Is ja, okay, do braucht ma so 100. Muss bloß kurz mol was schauen. 500. Ah, okay. Okay. Is net so tragisch. Aber ich möcht eigentlich mol kurz was anderes schauen. Okay, die san 15 wert. Das is, steht do drin. 15-facher Wert für Ledermäntel, an 15-fach Wert. Wieder. Ich glaub, ich muss die mol kurz e bissel auffi do. Aber net so viel auffi do. Ich würd jetzt mol so 50 machen. Obwohl, na, mach 60. Weil, so. Mol 300. 300. Mach ma do 100. Handeln. Mach ma noch Äpfel aa noch. 300. 20. Genau. So. Ja, alles, was mir net do drin haben mögen. Alter. Do haben ma schon ganz schön die Listen gefüllt. Jetzt haben ma Äpfel, 300, 300 Paprika haben ma jetzt. Aber dann merkst du erst mal, was es alles gibt. Das merkst du dann erst mal. Frühherbst, mei, da müssen ma schon wieder. Ja, war jetzt ganz schön lang da. Bam, bam, bam. Und da is immer noch zum Ernten. Wie kann das? Ah, na, wart mal, halt, halt. Frühherbst, net Frühling. Halt, halt, halt. Was tu ich denn? Was mach ich denn? Ich hab's schon gar nimmer überrissen grad. Äpfel, wieso tut der das? Da einer. Ich muss das net verstehen. Gut, den nehmen ma da raus. Ich glaub, das können ma abholzen. Müssen ma doch wieder an einer da. Ja, wo das abholzt, weil sonst bringt das nichts. Aber gut. So. Ich sag jetzt mal so, seit ich die Schuh hab, das hat sich echt schon rentiert. Hat sich schon echt rentiert, dass ma das gemacht haben. Beziehungsweise, dass ich das offline gemacht hab dann. Aber es hat sich rentiert, das muss ich echt sagen. Alter, die haben das zwar noch net abgebaut, aber ich weiß auch net, was das da herum noch wieder sind. Dann immer nur 200 da. So. Ich hab das Gefühl, einmal im Jahr kommt der Händler. Wenn ich das richtig seh. Was, müssen ma alles andere mal. Boah, ich hab ja so viel Holz da. Mehr Holz mehr rein. Holz, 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 Holz. Ihr könnt euch einmal 1500 stacken. Nehmen ma da. Wo is denn dieser Zeit? Bin ich jetzt blind? Da. Na. Nemmen mer nochmal 150 da dazu. Brennholz dät ich dann aa gern mal ein, oder? So, 150. Einfach mal eine. Die ballern jetzt da durch. Jetzt kemmen da nochmal 150 Stämme weg un dann kemmen nochmal Ding weg, dät mer da mal Fällen anschalten. Un dät mer wieder Pflanzen anschalten. Gut. Dann kemmen mer da mal doppelt so viel Bohnen eina da. Denk ich mal. Bohnen. Un 2000 Bohnen noch. 2000. 6000 Bohnen. Mir haben jetzt knapp nur 3000 Fleisch. Das passt schon. Wie viel Fleisch haben mir eigentlich da? 1500, gell, ja. Gut. Ja, Handelsposten haben mer aa, e bissel gehandelt haben mer schon, aber das, was ich wollt, haben mer noch net gekriegt. Tja. Ja, das is jetzt wieder so was. Ich werd jetzt mal das a Jahr dazwischen wieder e bissel dahinsandeln lassen. Un schauen wegen die Bamm. Aber ich glaub, dass ich richtig gelegen bin. Alle 3 Jahr is da a Ding. Also kommt jetzt da wieder a Jahr Bamm. Un dann kommt wieder das weg. Dann kommt das, dann kommt das. Un dann haben mer nämlich immer a Holz. Un prinzipiell, wenn du das machst, dass das eigentlich wirklich funktioniert, dass du dadurch Holz kriegst. Un zwar so viel, dass du wirklich immer Holz hast. War eigentlich gar net so blöd. Gut, aber wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehen uns dann beim nächsten Mal. Also, habidere.